Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman katsiran birahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana anfa'na ma 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqihna faqih ahlana wa ahbabana wa jami'al muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin. Na'udzubika min ilmin la yanfa'. Allahumma na'udzubika min ilmin la yanfa'. Allahumma na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min da'watin la yustajabu la ya karunal karamin wa ya ajwadal ajadin waghfir lana wa li abaina wa li ummahatina wa li ahli baitina wa liman 'allamana wa 'allamna waghfir raham al muallimin al muta'allimin. Allahumma ighfir raham al muallimin al muta'allimin. Allahumma ighfir raham al muallimin al muta'allimin waghfir li jami'il muslimin wal muslimat bi rahmatika arhamar rahimin walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Jemaah yang dikasihi Allah sekalian, selagi kita masih ringan langkah untuk datang ke rumah Allah, orang itu adalah dipilih Allah, ya, dipilih Allah. Dalam surah yang dibaca imam tadi, rakaat pertama surah Asy-Syams, kita dah selalu sebut ya, dalam surah Asy-Syams manusia ada dua golongan. Dalam surah Asy-Syams ada dua golongan manusia. Dua golongan itu disebut dua kali. Ada dua golongan manusia, kelompok manusia dalam surah Asy-Syams. Pertama, fa'alhamaha fujuraha. Yang kedua, wa taqwaha. Satu. Ayat 8 ya. Ayat 8. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ada orang tu yang berbuat fujur. Fujur lawan kepada takwa. Takwa lawan kepada fujur. Fujur tu berbuat yang tak baik. Takwa yang berbuat baik. Ada orang yang tak dengar azan, tak niat nak memenuhi panggilan azan. Begitulah cara hidupnya. Ada orang yang peka terhadap azan, gembira mendengar azan. Selesai duduk di masjid. Dulu ada tazkirah rektor Universiti Al-Azhar ya. Dia cakap apa? Orang beriman dalam masjid seperti ikan dalam air katanya. Jadi takwa lawannya fujur. Ada orang itu yang berbuat fujur, Allah biarkan dia. Allah biarkan dia. Allah tak urus. Ada orang berbuat takwa, Allah tolong dia. Ini satu. Satu lagi pembahagian manusia juga dua kategori ayat sesudahnya. Ayat 9 dan 10. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dua-dua. Di sini aflaha lawannya khaba. Zakka lawannya dassa. Dua kategori lagi pembahagian manusia. Orang yang sukses berjaya untung aflaha. Kenapa dia untung? Karena dia zakka. Beruntunglah orang yang bertazkiyah. Qad aflaha man zakkaha. Ya Rasulullah bila baca ayat surah Asy-Syams ini baginda spontan berdoa, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Qad aflaha man zakkaha, beruntung, berjaya, sukses orang yang bertazkiyah. Hari-hari dia tazkiyah. Datang ke masjid ini tazkiyah, melangkah ke masjid tazkiyah, duduk di masjid tazkiyah, solat tazkiyah, Quran tazkiyah. Tazkirah ini tazkiyah juga. Wa qad khaba opposite-nya hampa, rugi, sialan, man dassaha, orang yang bertadsyiyah. Iya, tadzkiyah ini orang Melayu mungkin tak pernah dengar barangkali. Kalau tazkiyah itu ada dengar sikit-sikit tapi tak faham. Nah, ini masalahnya. Masalah orang yang tak mau dengar, yang tak mau faham, itu masalahnya manusia ini. Wa qad khaba man dassaha,
Khabata hampa, lawan kepada aflaha. Mungkin orang yang sering ke masjid, falah itu dia tahulah. Hayya 'alal falah. Falah itu apa? Kejayaan, keuntungan. Lawannya apa? Inilah tadsiyah nih. Dassa yudassi tadsiyah. Subhanallah. Orang yang mengotori jiwanya. Dasa itu mengotori, orang yang tidak mengurus jiwanya, orang yang membuat jiwanya terganggu perkembangannya, terbantut, terencat, tergendala, tersiksa jiwanya, sakit. Lawan kepada tadsiyah tadi ya. Orang sekarang dia tak peduli berapa jamkah dia berkomunikasi, berinteraksi dengan media yang mentadsiyahkan dirinya. Dia tak tahu media tadsiyah, media tazkiyah. Al-Quran media tazkiyah. Ada pegang, alhamdulillah. Istri pegang, alhamdulillah. Anak-anak bertazkiyah. Ini media tadsiyah. Media elektronik kebanyakannya kalau tidak diimbangi dengan media tazkiyah, kalau tidak seimbang penggunaannya dengan media tazkiyah, ini jadi tadsiyah. Pikirannya kotor, pikirannya kama, pikirannya sakit, terjangkit banyak jenis penyakit. Paling kurang, sekurang-kurang penyakit yang ada di media tadsiyah ini hubud dunia. Paling kurang. Serendah-rendah penyakit yang disebabkan oleh media elektronik yang dipegang itu serendah-rendahnya hubbud dunia. Itu pecahannya banyak, hubbus syahwat, hubbul maladzat, hubbul malahi, banyak lagi itu. Ini disebutkan dalam waqad khaba man dassaha. Rugi orang yang bertadsiyah. Media tadsiyah di tangannya, media tadsiyah dibelinya, diservisnya, diusainya, dibelanjainya untuk diri dan keluarga. Kan khabar rugi. Pendek ayatnya ya. Waqad khaba man dassaha. Rugi hampa, gagal hidup. Nanti dia meninggal, keluarga tidak dididik, dibiarkan hanyut dalam media tadsiyah. La haula wala quwwata illa billah. Dan selalu disebut orangnya mati, dosanya hidup. Orangnya mati, dosanya hidup. Kalau yang pertama tadi qad aflaha man zakkaha, beruntung, berjaya dan sukses orang yang bertazkiyah, diajaknya istri baca Quran, anak-anak baca Quran, ada agenda Al-Quran di rumah, berinteraksian dengan Al-Quran itu berkesan, efektif. Dia baca, dia faham, dia terapkan, dia sebarkan, dia perjuangkan. Bila dia meninggal, kalau suami yang meninggal, istri yang tinggal membaca Quran dengan anak cucu menantunya. Istri yang meninggal bertahajud karena dia dulu masa suaminya hidup dia bertahajud. Sekarang suami sudah di liang kubur, kasihan dia, dihidupkan tahajud di rumahnya, sunnah tahajud. Dihidupkannya sunnah istighfar bil ashar, istighfar di waktu sahur. Anak-anak juga ikut jejaknya, menantu, cucu, cicit. Aflaha, beruntung orang yang mati tadi, dia sudah mati, pahala mengalir berterusan. Subhanallah. Ayat ini ya, perhatikan. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Nah, kita masih bersama tafsir Al-Munir sebenarnya ya. Masih bagian akhir mengenai apa? Mengenai rumusan tafsir Al-Munir. Peringkat terakhir nih. Tentang sabar nih. Ini penekanannya tentang watawasau bis sabri.
Tadi sedikit nak meng-highlight ayat yang kita dengar dalam salat supaya kita faham apa itu maksud ayat tu. Itulah tujuan ayat tu ya. Dan yang dicakap ni kadang-kadang tidak ada dalam tulisan. Kalau tengok di tafsir Al-Munir nanti mungkin tidak ada. Tapi bila kita sorot benda ini, benda tu datang, maklumat tu datang. Kalau kita diam, pergi masjid diam, mana ada maklumat? Itu gunanya watawasau bil haq. Itu gunanya watawasau bil haq. Bila kita berbincang, datang dia. Kalau diam saya pergi masjid diam, balik diam, khaba man dasaha. La haula quwwata illa billah. Baik. Kolom terakhir, perenggar terakhir tentang watawasau bis sabr. Dalam sunnah menegakkan budaya atau ajaran saling memberi nasihat penting. Maka termasuklah nasihat utama adalah mengenai perlunya mukmin memiliki sifat sabar. Kita kena sabar, sabar datang ke masjid, sabar sembahyang sunat, sabar solat fardu, sabar duduk sejenak bertazkirah. Bertazkirah ini wajib. Bertazkirah ini wajib. Watawasau bil haq itu wajib. Di antara al-haq itu as-sabr. Watawasau bis sabr. Jadi watawasau bis sabr itu bahagian daripada watawasau bil haq. Sementara watawasau bil haq dengan watawasau bis sabr ini bahagian kepada amanu wa amilus salihat. Cantiknya suratul Asr ya. Coba kita baca lagi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sekarang kita di bagian akhir watawasau bis sabr. Kalau kita lihat illal ladzina amanu wa amilus salihat. Amilus salihat itu buah kepada amanu. Pecahan kepada amanu. Iman itu pecahannya amal saleh. Amal saleh itu pecahannya watawasau bil haq. Watawasau bil haq itu pecahannya watawasau bis sabr. Subhanallah. Dikatakan di sini sifat sabar adalah kunci kejayaan dalam pengajaran dan dakwah. Nak berjaya, tengok ayat surah Sajadah ya, ayat 24. Penekanan tentang sabar. Surah Sajadah ayat 24. Selalu sudah bincang surah Sajadah ni ya. Di sana indah sekali sanjungan Allah bagi orang yang bersifat sabar. Tengok di sini wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Boleh kita baca ya ayat 24 halaman 417. Halaman 417. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Allahumma ja'alna minal muqinin. Allahumma ja'alna minal muqinin. Allahumma rzuqna al-yaqin haqqal yaqin. Ini sanjungan kepada a'immah, pemimpin-pemimpin, ulama-ulama yahduna yang membimbing manusia bi amrina dengan pertolongan Allah lamma sabaru. Mereka bersifat sabar menyampaikan, sabar bercakap, sabar wa kanu bi ayatina yuqinun. Inilah orang yang yakin terhadap ayat kalamullah. Itu surah Sajadah ya. Kemudian syarat apalagi di sini? Syarat kejayaan dalam perjuangan dan peperangan. Tengok surah Baqarah 250. Dekat sebelah surah di sebelah ayat kursi. Di sana ada sanjungan terhadap orang yang berjuang menegakkan agama Allah dengan sabarnya, lalu Allah tolong mereka. Ini boleh jadikan doa.
Ayat 250 halaman 41. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi qalu Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Resultnya ayat 251, fahazamuhum biiznillahi wa qatala Daud Jaluta wa atahul mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha'. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Dia pangkal ceritanya dari ayat sebelumnya lagi ya. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah wallahu ma'as sabirin, ayat 249. Pasukan tentara orang yang saleh zaman dulu berperang, mereka sedikit jumlahnya, tapi boleh mengalahkan jumlah yang banyak. Dengan apa? Dengan doa tadi, Rabbana afrigh alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Inilah sepatutnya kita banyak baca doa supaya Allah anugerahkan kita sifat sabar. Rabbana afrigh alaina sabra, ya Allah bagilah kami sifat sabar, tuangkanlah, curahkanlah sifat sabar ke dalam hati kami. Wa tsabbit aqdamana, kukuhkanlah pendirian kami, jangan tak kukuh ya, jangan tak istiqamah, jangan tak stabil. Wansurna 'alal qaumil kafirin, dengan jalan itu Allah akan menolong orang Islam untuk mengalahkan orang kafir. Fahazamuhum biiznillah katanya. Lalu tentara yang beriman mengalahkan tentara yang kafir biiznillah, dengan seizin Allah. Ayat di bawahnya, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum li ba'dil lafasadatil ard. Kalaulah bukan Allah membela agama Islam ini dengan perjuangan sebagian mereka yang ikhlas, yang berjuang, yang sabar, kalau bukan karena orang itu dah rusak bumi ini semuanya. Kalau tidak ada yang cakap, diam semuanya, hancurlah agama ini, rusaklah masyarakat ini. Walakinnallahu dzu fadlin 'alal alamin. Baik, itu ayat 250. Malah sifat utama ahlul jannah. Sifat utama ahlul jannah sabar. Tengok surah Ar-Ra'd. Dulu juga sudah pernah disebut, bila ahlul jannah masuk jannah, ahlul nar masuk an-nar, na'udzubillahi min zalik. Nanti di pintu-pintu surga ahlul jannah ditunggu oleh malaikat. Ditunggu oleh malaikat, disebut dalam ayat 252, halaman 252. Sifat sabar, sifat ahlul jannah. Bila mereka masuk jannah, mereka disanjung, selamat sejarah, welcome, selamat sejahtera sampai di surga, karena dulu kamu sabar. Tengok ya, tengok ayat 24. Salam, boleh baca ya. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kalau nak nampak cerita bagusnya, baca dari 22, 23, 24. Baca dari 22 ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم
fa ni'ma uqbad dar. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Walladzina sabaru, ayat 22. Mereka itu sabar. Ibtigha'a wajhillah, mencari ridha Allah. Wa aqamus salah, menegakkan salat. Wa anfaqu, mereka berinfak secara tersembunyi dan terbuka. Mereka mencegah kejahatan dengan kebaikan. Mereka itulah yang akan mendapat balasan negeri yang selesa nanti, jannah. Jannatu Aden, surga Aden yang akan masuk ke dalamnya. Mereka itu bersama ayahnya, ibunya, mertuanya, istrinya, suami, anak, cucu, cicit, waman salah, yang saleh. Wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mereka disambut malaikat di setiap pintu jannah seraya berkata, welcome, salamun alaikum bima sabartum. Selamat sejahtera sampai di jannah lantaran sabar. Itu pentingnya watawasau bis sabri, sabar duduk bersama Al-Quran di rumah, sabar kontrol keluarga, sabar jaga keluarga. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar. Itulah balasan di negeri kemudian yang paling selesa sekali. Jadi di sini dicakap apa? Sifat ahlul jannah, sabar. Kemudian sifat mukmin kekasih Allah. Mungkin besoklah kita bincang nih ya. Maknya satu peringkat ini tak habis lagi. Yang jelasnya kita fokus kepada sifat ahlul jannah dalam surah Ar-Ra'd tadi. Di situ sebenarnya banyak, dia dari ayat atas lagi itu, bukan diambil penghujungnya saja ya. Nanti boleh disemak dari ayat 19, 20 sampai 24. Orang yang masuk jannah ini ulul albab namanya. Tengok ayat 19. Afaman ya'lamu annama unzila ilaika min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Orang yang tidak mengenal Al-Quran, buta itu orangnya. Orang yang belajar Quran, bertadabbur Quran, mudah-mudahan tidak tergolong orang yang a'ma. Yang tak tahu Quran a'ma, buta, walaupun matanya sehat. Itu maksudnya di sini. Afaman ya'lamu annama unzila ilaika min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Innama yatadzakkaru ulul albab. Ulul albab, orang yang berpikiran jernih, orang yang berpikiran bernas, orang yang terang hatinya, itulah yang akan tazakkur. Innama yatazakkar. Innama yatazakkar. Tazakkar ini hampir sama dengan tadabbur. Kalau kita sampaikan message, kalau dia termasuk ulul albab, berguna baginya message itu. Banyak ayat tentang ulul albab dalam Quran ya. Ini satu yang menarik juga. Kalau boleh ayat-ayat tentang ulul albab kita kena semak juga, supaya kita tergolong di dalamnya ya. Kalau tidak tergolong dalam ulul albab, bila kita sampaikan ceramah tadabbur, dia tidak berguna baginya, tidak terpakai, tidak terpakai sama sekali, sia-sia baginya. Subhanallah. Jadi sifat-sifat ulul albab itu diterangkan dalam ayat 20 sampai 24. Dan dalam menerangkan sifat-sifat ulul albab ini termasuklah sifat as-sabar yang merupakan sifat utama ahlul jannah. Jadi doanya tadi dalam ayat 250 surah Al-Baqarah tadi ya, Rabbana afriq alaina sabara wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana afriq alaina sabara wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana afriq alaina sabara wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Mudah-mudahan Allah merahmati kita semuanya ya. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa
وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه. اللهم احفظنا كما حفظت بعبادك الصالحين، كما حفظت بأوليائك المقربين وأوليائك المتقين يا مجيب السائلين. واكتب لنا كل الخير، اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وارحمنا وارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات، وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور. اللهم ارحمنا إذا صرنا من أهل القبور، واجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبرنا وإياهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبرنا وإياهم حفرة من حفر النيران. وأدخلنا الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أدخلنا الفردوس الأعلى. اللهم اجعل من ورثة الفردوس الأعلى يا مجيب السائلين وهي أكرم الأكرمين. وما ذلك عليك بعزيز يا مجيب السائلين، وذلك على الله يسير. إن ذلك على الله يسير، وما ذلك على الله بعزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. بارك الله فيكم جميعا إن شاء الله.